Cungnung bik Pathian, kannih vialte a kan sertu, a kan dawtu le lam a kan hruaitu kan Pathian, a hmaisa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Caan tawite chungah hin Pathian bia i hrawm dingah kai thimmi cu Philemon cakuat kha a dihlak in a si lai. Bible ca hna hi kan rel pah tawn lo sual hnga ma ti ka phang le nan van ngaih lah tuk lai dah tiah ka ruah. Philemon cauk a dihlak ka van ti tikah khan a hme 25 chung te lawng a um. A ngan pakhat ummi cu chungah cun a hme 25 ummi cu chungin thlennak timi hi tuchun ah hin i hrawmṭi hna usulaw ti kha ka hin ka van i thimmi kha a si. A dihlak si loin caang khat te lawng van rel ka duhmi um. Cucu cu a hme pahranak le hleikhatnak zawn te khi a si lai. Paul nih Philemon biadang kan chim si ahcun Philemon cu mirum pa a si i Khrihfabu ah hruaitu zong a si. Cu pa nih cun sal a ngei. Cu a salpa cu Onesimus ti a si i cu a salpa Onesimus cu a zaam a bawipa sinin. Vanṭhat ah Paul he thong chungah an vai tong i Khrih dawtnak a va co ting. Cu Khrih dawtnak cu a va co tin tikah Paul nih cu salpa cu a bawipa sinah a van kuat ṭhan. Cu a van kuat ṭhan tikah cun hitihin a hme pahranak ah a ṭialmi cu thonginn chungah ka fa a cangmi Onesimus kong hi a si. Hlan ah cun na caah santlaihnak zeihmanh a rak ngei taktak lo. Sihmanhsehlaw atu cu nangmah ca le keimah ca zongah santlaimi a si cang tiah Paul nih Philemon sinah a kuatmi Baibal caang pahnih te tu hi a hmaisa cem ah van rel ka duhmi a si. Thawngṭha he Onesimus cu biadang kan chim si ahcun a hrin ṭhan hlan ah ti ko seh. A hrin ṭhan hlan ah cu a zaam. Cun Baibal thiammi hna nih a kan cawnpiakmi cu a bawipa sinin firmi zong hi zeimawzat a ngei men lai an ti. Zumhtlak lomi a si. Sihmanhsehlaw cu zumhtlak lonak hmun in thawngṭha he an vai ton tikah Paul nih a mithmuh kuttongh tein a hmuh i amah a bawipa sin lila a timi cu hih a ti. Hi pa hi cu hlan ah cun hman awk ṭha a rak si lo nain thawngṭha he ai ton cang caah ai thleng. Khrih thawngṭha nih a nun ah hmual a ngeih cang caah hi pa hi ai thleng cang dah kaw a ṭhahnemmi a si timi bia kha Paul nih a hei kuatmi kha a si. Baibal ca kan zoh tikah hin thawngṭha nih a tonmi hna paoh Khrih thawngṭha nih an nun ah rian a ṭuanmi minung biadang kan chim si ahcun Pathian he ai tongmi hna paoh hi an i thleng dih. A hnu ah ka van chim te lai. Derek Bonhoeffer nih The Cost of Discipleship timi cauk a ṭial i aw Jesuh Khrih zultu si hi a har tuk dakaw a ti. Kaltak dingmi thil tam tuk a um. Hlawt dingmi thil zong hi tam tuk a um tiah a ruah caah Jesuh zulh man timi cauk a ṭial i cu chungah a timi cu only he who believe is obedient a ti. And only the one who obedient believe. A zummi lawng hi nawl a ngaimi an si i nawl a ngaimi lawng nih hin an zumh. Cu zumhnak le nawlngaihnak timi cu a kalṭimi an si i cu pahnih cu a dang veve in a kal a si si ahcun caan sau an um kho veve lo, an tlu tiah a ti. A tangah a van pehmi van chim ka duhmi cu cu lawng si loin mi pakhat cu zeizong a thleng tawntu Pathian he ai ton tikah ai ton taktak ko a si si ahcun zeimawzet thlennak a um zungzal tiah Derek Bonhoeffer nih ca a rak ṭial bal. Thlennak kan ti tikah khin a phun hi a tam tuk cu. Vei ah nan fiang lo sual lai ti zong khi ka phang le. Salai hi zong faten. Kan hmanmi thilri i thlen zong hi thlen a si. Cun nunzia thlen zong hi thlen a si i kan zuammi, kan duh tawnmi thil i thlen zong kha thlen a si ve ṭhiamṭhiam. Cu lawng si lo party i thlen zong kha thlen a si. D party, R party i thlen zong kha thlen ve ṭhiamṭhiam a si. Asiloah thlarau lei in kan chim si si ahcun thlen kan ti tikah hin kan fian ning cio kha ai dang kho men. A zeimaw nih cun thlarau lei ṭhen kan ti tik zongah hin oh Jesuh Khrih he van a ton bakin evangelist ah ṭhep ṭhup vah colh. Asiloah van a thlen bakin thawngṭha chim colh. Asiloah van a thlen bakin thla kan campiakmi hna paoh kha dam colh. Cu zong cu kan fian khawhmi kan lung chungah um kho vemi a si ṭhiamṭhiam. Cu lawng si loin thlen kan ti ṭhan tikah hin thil ṭha in thil chia i thlen zong khi thlen a si ve. A kau tukmi a si. Ah, hruaitu a ṭuan lio ahcun pumh a fal bak. Asinain van ṭuan ti lo hnu ahcun ya pumh zong ai pumh ti ṭung lo. Cu zong cu thlen a si ve ṭhiamṭhiam cu. Cu tluk i a kaumi thlennak lakah cun Paul nih hi Filemon cauk chung i a ṭialmi hi zei bantuk thlennak dah a si hnga? Phun thum tein chim ka duh. An timi cu hi Filemon cauk a ngan pakhat a hme pakhat in 25 te lawng ummi ah hin Paul nih hin thawngṭha a sullam hi a dihlak in a khumh dih an ti. Tahchunhnak ah thawngṭha nih a chuahpimi ngaihthiamnak te hna, cun thlennak te hna, cun asiloah thil tampi hi vialte hi pehtlaihnak te hna le sining vialte hna hi Paul nih hi cauk hmete chungah hin a dihlak in a khumh dih caah hin thawngṭha a fianter biktu Paul cakuat a si ko men lai ti hin an ruah cu. I cucu a tam tukmi chungah cun tuzan lei ah hin pathum tein kan ca a ṭhahnem lai tiah ka ruah caah hin van langhter ka duhmi kha a si. I pakhatnak ah hika hin van langhter ka duhmi cu Paul nih Onesimus nunnak kong a chim tikah hin zeitindah a chim kan ti si ahcun ai thlengmi hna nun ah pehtlaihnak ai thlen zia kha a pakhatnak ah a langhter ko rua ti hi hika hin nan chim ka duhmi si. Biadang kan chim si ahcun the gospel change how we relate to other people. Thawngṭha nih kan nun a thlen tikah midang kan pehtlaih ning hna, midang he kan ṭuanṭi ning, midang he thil pakhat kan hmuhṭi ning, midang kan hmuhṭi ning hna khan thlennak um hrimhrim ko ti kha hika hin pakhat te van chim ka duh. A hme le nga khin ka van rel hmanh lai. Onesimus he caan tlawmpal nan i ṭhen zungzal i hmunkhat i nan rak umnak hnga ding ca tu ah a rak si deuh ko tiah a ti. Paul nih a timi cu Filemon na salpa Onesimus he nan rak a ṭhenmi hi caan tawite nan rak a ṭhenmi hi zungzal ca i nan rak umṭinak ding tu hi a rak si. Atu cu sal menmen kha a si ti lo. Salnak le tampi a ṭha Khrihfa chung i dawtmi unau a si cang. Kei nih cun ka dawt hringhran, nang nih zeitluk in dah na dawt chinchin lai? Na caah sal lawng si ti loin Bawipa chung i unau a si cang, tiah Paul nih a ti. Dawtmi unau timi te khi hrilhfiah ka duh. Hika dawtmi unau timi hi Greek biafang i a chim ning ahcun zeidah a si ti si ahcun adelphos timi khi a hmanmi a si. Asilo adelphon timi khi a hmanmi a si i unau chuakṭi pehtlaihnak. Biadang kan chim si si ahcun nauinn pakhat chung i a chuakmi, nauinn pakhat chung i hrinmi unau thi ai tlaimi khi biafang a langhter duhmi a si. I a hlei in hi ca an ṭial lio chan ah hin u le nau i pehtlaihnak kong an chim tik paoh ah u le nau pakhat le pakhat laihritlai sinak kong an chim tik paoh ah hi biafang hi a ṭhawng bik, hmual a ngei bik an ti caah adelphon asilole adelphos timi biafang hi an hman zungzal. Paul nih Philemon sinah ca a kuat tikah hitihin a ṭial. Onesimus cu Khrih he an i ton hlan ahcun midang pi a rak si nain Khrih he an i ton cang caah Khrih pum in hrinmi a si ve. Khrih thisen in cawkmi a si ve. Cucaah Khrih pum chungah na unau taktak a si cang. Cucaah cun a tangah van timi cu midang zoh in sal zoh in rak zoh ti hlah. Unau zoh in rak zoh cang a ti. Khrihfa a simi paoh hi Khrih pum chungin hrinmi kan si dih. Zumtu a simi paoh hi nauinn pakhat chungin a chuakmi kan si dih zumhnak lei in kan chim si si ahcun unau ṭafar kan si dih. Cu kan si ti kan theih ko i cu kan si ti i theih bu cun pakhat le pakhat ai pehtlai ding. Pakhat le pakhat ai zoh ding. Pakhat le pakhat ai chawnbia ding. Pakhat le pakhat ai naihniam ding kan si ti hi tuchun ah chim ka duhmi si. Laimi hi US ram ah kan phan, Australia kan phan, Norway, Denmark ah kan phan tikah hin anak zong kan phan, a rang deuh zong kan phan, a fim deuh, a fim lo deuh ti kan phanh lawng si loin pengtlang kip kan van a cawh i hi US ram ah hin Khrihfabu dangdang cio zong Khrihfabu hmunkhat ah kan umnak hmun a si. Kei hna nih cun keimah pumpak in ka hei ruah tawnmi cu aw Pathian thluachuah he ngan tuk ka ti. US ah hin van phan hlah usih law Laimi lakah kan pale deuhdeuh timi an min lawng kan rak theih tawnmi hna hi kanmah hna cu an kut tlaihnak caan kan ngei la lo ti hna ka hei ruat cu. Asinain Pathian nih hi ramdang ah a van kan fun tikah hin Pathian rianṭuantu te kan sinak tein a ṭha deuh a sang deuh a niam deuh ti zong um loin kan pale pipi hna kan u le tete asilo kan nau le catang sang pipi hna zong miphun huap pakhat sinak in kan i pehtlaih khawhmi te hna zong hi kei cu thluachuah tuk ah ka rak ruah. Asinain ruah dingmi pakhat tu cu hi chim ka duhmi si. Khrihfa kan si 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 ahcun kan i dennak nakin kan i khahnak hi zei bantuk dirhmun hmanh ah zei bantuk hmun hmanh ah zei bantuk caan hmanh ah biapi deuh ah chiah ding kan si chia ko hna usih ti hi tuchun ah hi thawngṭha hmang in sawm kan duhmi hna a si. Kan i khahnak cu ka dah a si? Khrih thisen in cawkmi kan si. Khrih nih a pum in hrinmi kan si. Mi pakhat nih cawk cio ciomi kan si. Cu kan a dennak nakin kan a khahnak tu cu biapi deuh ah hin chia ko hna usih law ti kha hika hmun ah hin van a sawm hna zong ka duhmi kha a si. Cucu si loin kan a dennak hi fak tuk in kan chiah a si si ahcun kan i el ko seh ti si ahcun Khrihfabu hmanh ah in el dingmi thil a tam tuk. Kan a dennak hi kan focus a si si ahcun i buaipi dingmi thil a tam tuk. Miphun kong ah cu a tam chinchin lai. Ram huap in kan chim ah cu a tam chinchin lai. Cucaah cun biahal bantukin chim ka duhmi cu zumtu kan sinak hi khoika dah a hmannak hmun taktak hi a si. Biakinn chungah a si lo. Biakinn leng kan chuah i midang he kan i pehtlaihnak tu ah hin kan hman ding a si dakaw. Unau kan si, thisen pakhat in hrinmi kan si ti hi Paul nih Philemon sin i ca a hei kuat tikah a hei kuatmi kha a pakhatnak ah thazaang van pek ka duhmi si. A pahnihnak ah sorry. A hme hleikhatnak in ka van rel ṭhan lai. Hlan ah cun na caah santlai lo zeihmanh a rak ngei taktak lo. Sihmanhsehlaw atu cu nangmah ca he keimah ca he santlaimi a si. Paul nih hi cauk hi biafang pahnih ah a fun. Biadang in kan chim si si ahcun zumtu nun hi Paul theology ahcun biafang pahnih lawng ah a fun. Cu biafang pahnih cu pakhatnak ah hlan sining, a pahnihnak ah atu sining. A fak deuh sual kha ka van chim hmanh la mu, a fak deuh cu ka ruat thiam u. Bible kan zoh tikah hin Pathian nih hin a tonmi hna paoh hi a thlen dih hna cu a kan thlen khawh tuk rua lo ti ka ruah Laimi hi kan si rua ka ti. A thlen dih hna. Tahchunhnak ka van chim hmanh lai. Isaiah nih cun Pathian thianhlimnak a hmuh tikah a thlen ko ai e. Ziah ka thiang lo hi te a ti. Cathar chungah Peter kha a ton le Peter zong ca thlen, Paul a thlen, a thlenmi hna an tam tuk. A tonmi hna paoh hi zeiti theng khin a thlen hna ti cu ka chim duhnak a si lo. A tam tuk kan chim ahcun thlennak pakhat khat cu um ko. Le kan nih tu hi a lai khal kan si ruah thlen kan a kan har deuh si men lai ti ka ruah ko. A kan thleng tuk lo hi mu. A pahnihnak a Paul nih a ṭialmi cu zeidah a thlen ti si ahcun rian ai thleng a ti. Rian ṭuan ning ai thleng. Biapi ah a chiahmi ai thleng a ti. Le hi biafang pahnih a chimmi ah hin ka van chim ṭhan hmanh lai khuaruahhar tuk a si. Hi ah hin Ekristos timi le Euchristos timi a hman. Cucu sullam a ngei tuk. Akrastos timi cu useless tinak a si i Euchristos timi cu useful timi a si. Hman awk a rak ṭha lo timi le hman awk a ṭha cang timi biafang te khi ka zawn khin pahnih na hmuh lai. Hi biafang pahnih hi a kan tlanhtu Jesuh Khrih min khi Christos ti a si i Christos ti ai lo tuk cu khuaruahhar a si. Bible cathiam mi hna nih an timi cu Paul nih hi biafang hi a hramhram in tinhmi ngei tein a hmanmi a si an ti. I le I ti lawng in ai dang. Le Paul nih timi cu Onesimus hi a ti. E Christos a rak si lio ahcun Khrih a rak ngeih lo lio ahcun hman awk ṭha a rak si lo. Asinain Euchristos a van si hnu ahcun hman awk ṭha a si i cu hman awk ṭha a sinak cu keimah ca lawng hmanh si loin nangmah ca zongah khan a rak si ve. Zumtu kan si hnu le kan si hlan ah hin biapi kan chiahmi thil zong hi ai thlen ding a biapi tuk cu. Cu chungah Onesimus kong hi ca tampi an ṭial i AD 107 lio ah khan Ignatius nih cakuat pakhat a rak ṭial. Cucu cu lio caan ah a rak ṭhawng bik tiah a rak ruahmi, rak bochan bikmi Ephesus Khrihfabu sinah cakuat a rak ṭial i an bishop pa hi a rak thangṭhat, a rak conglawmh tuk. Nan bishop pa hi, nan hruaitu pa hi Pathian a duh tuk ee, hruai a thiam tuk ee, phes sung a si ee, CEBC pastor hna bantukin. Caan karlak ah ka van tanh hmanh lai, nan pastor te khuaruahhar an si cu, thiam lomi an ngei lo ka ti ka ruah ka ruah hna le. Thlarau lei law si lo, vawlei lei zong zeitik poah a kan nuamhter biktu, a zeizong tein a kan cawmtu kan bochanmi hna an si. Ignatius nih a timi cu nan bishop pa hi a conglawmh tuk i Pathian a ṭihmi, Pathian ai bochanmi a si tiah a ti i cu bishop pa min cu a van langhter tikah Onesimus a si an ti. Bible cathiam tampi nih hi Onesimus hi Paul nih hi Philemon sinah a chimmi Onesimus sal a rak si balmi, a rak zaam balmi, a rak fir balmi, zumh awk a rak tlak bal lomi pa kha a donghnak ahcun Khrihfabu nganpi ah hruaitu a cang. Khrih he um tik lawnglawng ah hin hman awk ṭha sinak hi a um. Mino hna, Khrih he nun ai peh tik lawnglawng ah kanmah minung sinak si loin Khrih sinak tu kha a langh tikah cu ahcun hman awk ṭha rak sinak hi a rak um tawn. Men hi a rak um tawn. Tuchun ah a zammi zong si ko u sih. Kan hnulei tuanbia he tiah mi nih rak timi zong si ko u sih. Khrih he na um a si si ahcun, Khrih ah nai pehtlaih a si si ahcun with Christ men a ngeimi na si kho. Hruaitu dirhmun zongah na si kho ti hi a pahnihnak ah hin tawi tein van langhter ka duhmi si. A pathumnak le a donghnak ah Paul nih Khrihfabu a kuat hna le kha pahnih ka chim dingmi kha atu han ai fun. A pakhatnak ah midang kan pehtlaih ning hna, midang he kan i pehtlaihnak, rian ai thlen ning, rian ṭuan ning ai thlen ning, rian kong ah tlawmphat te ka van kir ta hmanh lai. Osmas nunnak cu hmasa na zoh si si ahcun bawi pakhat ca lawng ah Philemon ca lawng ah rian rak ṭuantu rak si cu. A miakmi um sila bawipa vulei i minung bawipa nih rak miak ko cu. Sihmanhsehlaw thawngṭha nih a nun a thlen tikah kha a rian kha minung ca si ti loin tlenhtu pa, khamhtu pa Jesuh Khrih ca tu ah a rian kha a mal. Vei siang kainak khin faith formation timi khi a kan cawnpiak le holistic formation tiah khin an ti. Caan tampi ahcun rian hi Pathian a kan pekmi thluachuah a si ko. Rian hi kan ṭuan ding a si. Phaisa zong hi kan kawl ve ding a si ko. Asinain kan rian nih hin Pathian he kan i pehtlaihnak hi a huh ding lo tu kha a biapi ngaimi si. Kan a thlen hnu le kan a thlen hlan ah cucu aidannak te kha van langhter zong hi ka duhmi a si. A pathumnak ah Paul nih a langhtermi cu sinak asilo si le nunzia hrimhrim hi ai thleng a ti. Cu nunzia kan ti tikah cun chunglei in a chuakmi nunzia, chunglei nih lenglei ah a chuakmi nunzia, ahohmanh um lo lio i Pathian ṭihnak nun ka chim tawn ṭheo. Biakinn chung tham ahcun hla a tui deuhmi nan vak sak i kut i thlir i Bawipa tiah ti cu a fawi tukmi si cu, na kan zoh dih cu teh. Cu nakin tlawmpal te a har deuhmi tu cu Ahohmanh nih a kan zoh lo lio ah, ahohmanh an um lo lio ah Bawipa nangmah cu a ka sertu na si. Nangmah cu ciami a ka dawtu mi na si cu, lam a ka hruaitu pei na si cu timi nun ngeihtu cu phundang ngai te si cu. Dial nu tu nih a timi cu character taktak cu a ti. Nunzia taktak cu ahohmanh an um lo lio caan i na nunzia khi a si a ti. Laimi cu ahohmanh um lo poah khunzi kan la cu si ko lo maw? Ahohmanh um lo cu mi kong ceih. Aho nih an bang kan zoh lo cun boss te nih a kan zoh lo cun ṭhut i din. A si lo. Ka ka chunglei thlennak nih a chuahpimi thlennak a si lo. A hme hleihnihnak ah timi cu amah cu a ti. Onesimus kha chim duhnak a si. Na sinah ka rak i kuat ṭhan. Hi cakuat ah hin ka lung a ti, my heart ti kha si. Amah hi na salpa san a tlai lo tiah sal dirhmun in na rak pehtlaihmi pa kha sar zoh in na rak zohmi pa kha na sinah ka rak i kuat ṭhan tikah cun zeitluk in dah hi pa nun ah thlennak ka hmuh i zeitluk in dah hi pa nun nih hin thazaang a ka pek ti si ahcun a ti Paul nih. Ka lungthin bak zong hi hi cakuat chungah hin kan kuat chih a ti. Biadang in kan chim si si ahcun hi pa Adam hi kan nunnak hi ai pehtlaimi a si ti kha Paul nih a chim duhnak a si. A chim duhnak taktak cu thlen cangmi a si caah hi pa a dirhmun hi keimah nih ka hmuh tette a si caah hin ka lungthin bak in ka kut bak in ca ka ṭial i hihi kan kuatmi a si. Paul nih a chim duhnak taktak zeidah a si kan ti si ahcun thawngṭha nih mi a thlen tikah hin sampar lawng hna he a thleng lo. A leng lawng i kan behavior lawng hna a thlenmi si lo. Lenglei he thlenmi si lo. Thawngṭha nih a thlen taktakmi hna cu a ti Paul nih. A chung in dawh a thlen le cui tette cu ahodah a si ti si ahcun Onesimus a si a ti. Chunglei in thawngṭha nih thlenmi kan dihlak si cio ko sih. Khrihfa ka si ti tham cu a fawi tuk cu te si ko lo maw? Zarhpini van na pumh i ah zeidah an chim te hnga? Zeidah an piah te hnga ti i lawi i dih a si lo. Chunglei thlennak tu hi biapi deuh ah hin chiah dingmi thil a si. Van langhter ka duhmi cu a donghnak ah tuchun zong ah hin mino zong tampi kan um, nulepa zong tampi kan um. Kan van a chia kan ti hnga ma kan van a ṭha kan ti hnga dak. Vulei lei in kan van ṭhatnak tampi um. Biaknak lei in zumhnak lei in tlawmpal te kan ca challenge a si deuh ko rua tiah ka ruahmi cu nunphung pahnih karlak ah kan um hna. Fimnak a ṭhancho tuknak ram ah kan um. Zumhnak zong ai tam tuknak dirhmun ah kan um. Cu tikah American nunphung nih zeidah a kan cawnpiak ti si ahcun i thleng dih. Hawi sining in kal i zuam law a hlan na sining kha kaltak timi nun nih mino zong kha he tiah hin a kan dawh ve. Cu kal lakah kan pale nih upa deuh nih ti ko usih miphun daw deuh nih an duh ve lo. Aho cio zong nih kan duh lo. Cuah Chin miphun nih a ti vemi cu zeihmanh i thleng hlah. Na nunphung kha i cinken, kan biaknak hi cinken usih, kan holh hi i cinken usih tiah a kan dawh ve ai. Tihin khat lei kam ah kan dok. Paul nih cakuat a ṭial tikah khoika lam dah a zulh hnga? Hi cakuat ṭha tein kan zoh tikah Paul nih pahnih in pakhat a zul lo. Khuaruahhar a si. Paul nih thlennak caah a zulhmi tu cu thawngṭha lam kha a si. Thawngṭha tu kha a fuhmi kha a si. Cucu dirhmun cu tuchun ah hin van chim ka duhmi a si. Caan tampi ah kanmah tein heh tiah kan i zuam. Kanmah tein kan i heh. Khrihfa upa kan si ruangah biakinn hna zong tuan deuh in heh tiah chuah kan i zuam. Mi hlan zongah a kut hna a thlir deuhmi si zong cu kan van i zuam ve caan caan ahcun kan thlir kho taktak lo minung sinak kan i zuam ahcun. Thawngṭha nih a thlen tik lawnglawng ah hin thlennak taktak timi cu a chuak kho. Cucu Paul nih bawi a simi mirumpa a simi Philemon sinah zumh a rak tlak lomi a salpa Onesimus cu a hei kuat tikah a pakhatnak ah thawngṭha nih a thlen cang caah na pehtlaih ning rak thleng Zei ruangah thawngṭha ahcun pehtlaihnak ai thleng a ti. A pahnihnak a thawngṭha nih a thlen cang caah a rian biapi ah a chiahmi kha ai thleng i atu cu thawngṭha kha biapi ah a chiah cang. Pathian rian kha biapi ah a chiah cang. Minung pengtlang khua zeidang kha biapi ah a chia ti lo a ti. Cu pahnih thlennak cu khoika dah hram a bunh? A chunglei taktak in thawngṭha nih a thlen caah a si. A biapi in tlang khat ah tuchun kan thawngṭha hi kan fun a si si ahcun Pathian nih Khrih thawngṭha hmangin kan nun cu a thlen cang caah hlan lio kan sining in a nung ding kan si ti lo. Sertharmi nun, pektharmi nun, atu nun tu in a nungmi kan si cang, a nung dingmi kan si cang. Cu nih cun tuzarh kan rianṭuannak, kan um kan kalnak cio hi kan zuam cawh seh ti hi ka thlacamnak a si. A hlan kan sining peng in maw kan nun? A hlan kan khuaruah ning peng in maw khua kan ruah? Asiloah a hlan ah midang kan pehtlaih ning hna peng in maw kan pehtlaih hna? Asiloah Khrihfa kan sinak hi khoika hmun ah dah a bik in kan hman? Ka biahmai ka van kir si si ahcun a ngaingai taktak le si si ahcun aw biakinn chung cu training kan i peknak tu si cu zumtu hna. Biakinn chung cu a leng i kan nun zia i cawnpiaknak hmun a si. Biakinn chungah midang kha pehtlaih ṭha tein pehtlaih kha a biapi tuk ve ko nain khanak in a biapi deuhmi cu biakinn leng i midang ṭha tein pehtlaih kha a si. Biakinn chung i Bawipa nangmah cu kan bawi kan dawt bik. Bawipa nangmah cu ka nunnak ngeitu na si. Ka nunnak a ka cawtu zong na si. Ti cu a biapi tuk ve ko nain cu nakin a biapi deuhmi cu leng i kha nun ngeih khawh kha a si. Thlenmi kan si cang ahcun thlentharmi nun in kan nun dingmi a si. Minute 20 30 chung ka chim. Zeidah i lawipi u si tiah ka duh. A pakhatnak ah biahalnak tein hal kan duh hna. Thawngṭha cu na nunnak ah a tak in um taktak ma ti hal kan duh hna. Tuchun ah hin na nunnak ah a tak in thawngṭha hi um maw? Jesuh Khrih nih an tlanhnak hi na cohlang taktak maw ti hi hal kan duhmi hna a si. A tak in nun si lo i titer nun in kum zakhat kum zahnih a phanmi hna kan si sual maw? A tak in um rih lo si si ahcun tuchun caan hmanh hi thawngṭha a tak in nunternak ding caan ah zumhnak lawnglawng a herhmi a si. Cucu thawngṭha chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah a um ko a si si ahcun thawngṭha cu na nun ni ah a tak in a nun ko a si si ahcun biadang in na hrin ṭhan ko a si si ahcun na hrin ṭhannak cu teh thlennak pakhat na nun zia a lang maw? Na hrin ṭhan hlan le na hrin ṭhan hnu zeitel ai dannak um maw? Remh a hau rihmi um maw? Thlen a hau rihmi um maw? Thawngṭha nih minung menmen a simi kha a ton tikah Pathian nih minung menmen a simi kha a ton hna tikah u le nau hna thlennak um zungzal dakaw. Thlennak um lawng si lo cu thawngṭha nih a tonmi hna minung cu an nun hlun si ti loin an nun thar tu in an nun. Pehtlaihnak ah rian ah chunglei thlennak ah cu thawngṭha nih a thlen hna i cu thawngṭha nun tu cu an nung timi hi tuchun ah kan dihlak sinah chim le thazaang pek ka duhmi si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh.